Aufstehn, ihr Fotzen! Oh, wow. Ah. Isch wirklich schon Zeit zum Aufstehen, Mann? Ah, was haben wir für Zeit? Es ist fucking früh am Morgen. Heute habe ich so gar keinen Bock, für zu arbeiten. Ach, Mann. Wer läutet denn schon so früh am Morgen an, Mann? Ja, Bla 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 bla. Morgen, Sabine. Bla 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 bla. Was? Du bist heute krank? Bla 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 bla. Ja klar kann ich deine Lektion nicht in die Schule übernehmen. Ja, okay, ich bin gerade auf dem Weg. Oh, ich muss schnell machen. Ich habe nicht mehr lange Zeit, Mann. Okay, muss ich irgendwie schnell ready machen. Wie lange habe ich noch Zeit? Shit, nur noch fucking 20 Minuten. Jetzt muss es schnell gehen. Wow. Okay, jetzt muss ich mich schnell anlegen. Okay, Tamu. Starte Chat. Aber doch nicht ohne mich, Mann! Ah, fuck, Mann! Ich werde nie rechtzeitig in die Schule erscheinen, Mann! Es gibt jetzt aber noch eine Sache, die ich machen kann. Habt ihr schon ein Like da gelassen? Was zum Teufel ist denn das? Alter. Was zum Fick, Mann? Wer denkt sich solche Scheiße aus, Mann? Was zum Teufel ist das? Ah, bitte verklopf mich nicht so! Sorry, sorry, aber was machst du da? Ich hab mich verlaufen. Ich sollte eigentlich schon lange daheim sein. Okay, aber wer bist du überhaupt? Ich bin Gespenst oder was, Nieri? Ananan Sikkim. Also, von meinem Vater, der Kollege, dem sein Cousin, von dem Tante, von der der Sohn, von dem Sohn der Götti, das ist das Hippie-Gespenstli. Ah, ich bin voll nachgekommen. Ah, und es ist noch etwas. Wenn mich ein Mensch entdeckt, muss ich dem drei Wünsche gewährleisten. Oh mein Gott, du kannst drei Wünsche erfüllen, das ist ja perfekt. Ich wünsche mir, mein Schwanz wäre 4 cm grösser. Uhu, abracadabra. Perfekt. Endlich 10 cm in der Hose. Okay, und was als Nächstes? Ich weiss etwas! Okay, guten Morgen, herzlich willkommen zur ja allmorgendlichen Disney Vorstandsversammlung. Wir tun neue Ideen austüfteln. Ich werde, dass wir einen neuen Rapunzel machen, aber Rapunzel ist eine Asiatin. Oh Gott, was ist das? Oh Gott, das ganze Gebäude explodiert! Ficken nicht, Disney! Niemand hat nach Reboots gefragt, Mann! Willst du dir nicht etwas Sinnvolles wünschen? Hä? Was soll ich mir wünschen? Weltfrieden oder was? Oder ein Dyson oder so. Pff, erstens, ein Dyson würde ich vom Steve Merson bekommen, wenn ich ihn irgendeinmal mal sehe. Und vor allem, wir brauchen eigentlich gar keinen Dyson. Bin ich eine Frau oder was? Gibt's nicht etwas, was dir manchmal im Weg steht? Also, wenn du mich so fragst, ich habe manchmal echt Stress, wenn ich am Arbeiten bin. Klar, ich mache meinen Job gern, aber manchmal habe ich einfach das Gefühl, ich mache es für nichts und wieder nichts und kann einfach all diesen Anforderungen, die ich habe, einfach nicht gerecht werden. Und auch heute wieder, ich habe es verkackt. Ich komme zu spät, weil ich einfach wieder viel zu lange im Bett rumgelegen. Lassest du mir überhaupt zu? Oh, sorry. Aber im Fall, heute ist Sonntag. Was? Es ist Sonntag. Ich bin wegen nichts so am Stressen gsi. Sabina! Dann mache ich einfach, dass du morgen pünktlich zum Arbeiten kommst. Alle Wünsche sind verbraucht, ich muss jetzt gehen. Tschüss. Okay, dann komme ich, wie es aussieht, morgen erst pünktlich zum Arbeiten. Ist auch okay. Und ja, die Leute da draussen, zerbrecht euch nicht zu viel den Kopf drüber, mache ich etwas richtig, mache ich etwas falsch. Zieht einfach euer Ding durch und macht das, was euch glücklich macht. Und immer da denken, was der Michael Jackson gesagt hat, hä? Der Michael Jackson, hä? Der hat darum gesagt: "If you wanna make the world to a better place, then abonnier Lexu and give dem Video a like." In dem Sinn, tschüss zusammen. To all the ladies in the place with style and grace, allow me to lace these lyrical douches in your bushes who rock grooves and make moves with all the mommies. The back of the club, sipping Moet is where you find me. The